saa sya vilingi wa maũvoo. Masaanĩ ma Africa yumĩlonĩ wa sua silĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 3 sya wĩoo. Ũyũ nĩ vilingi wa maũvoo, na mbee nĩamba ũkũnengelelya maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi. Nĩsye nĩ vamwe na. Wewe Kasongo ni muoga, nimefinya yeye, amesahau mambo ya Kenya, anaongea mambo ya familia, anaingilia familia ya Gachagua. Rigathi Gachagua easya President Ruto nũemetwe nĩ wĩa akambĩĩa kũlikĩlĩĩla mũsyĩ wake. Some others have even the audacity to say, "Oh, you know, we are a failed state," you know? And you want to be a leader in this country. You want to be a leader of a failed state. President Ruto kũtũla mũtĩ atongoi ala mekwasya Kenya nĩ ĩvalũkĩte, easya Kenya ĩendee nesa mũno. Niko kadi. Wale wako serikalini, tafadhali, hata kama tunaiba kitu ingine yeyote, tusiibe mfumo ya vijana ya Niko Kadi. Mũyumbe wa Kiharu Ndindi Nyoro kũkũlya silikalĩ kũeka kũlikĩlĩĩla mũvango wa mũika wa Niko Kadi. Msongo TV is the best TV of all my life. They did a very great job and I love them. All that was very interesting for every learner, practical, curriculum, everything was done, it was great. Na atangasi ma mũtongoi kũtananĩa na amanyĩw'a ma sukulu wa mũsingi na junior school wa Chando Bright School. Vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, nĩthĩwa nditetheanĩsya na Sharon Ndinda kũnengelelwa vilingi kwa nzĩa ya meko. Nĩ kalivũ tambĩlĩlye nĩ ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ. Nũkwĩtĩkĩlana na Rigathi Gachagua kana Mũsumbĩ Ruto nĩwemetwe nĩ kũtongoesya nthĩ ya Kenya? Nũkwĩtĩkĩlana na Rigathi Gachagua kana Mũsumbĩ Ruto nĩwemetwe nĩ kũtongoesya nthĩ ya Kenya? Ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ twĩtha twĩosa ũsũngĩo ngalĩkonĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Na twambĩlĩlya vilingi, ndongoi ya DCP Rigathi Gachagua wandani nĩwaleana na ĩtambya ya President William Ruto kũlikĩlĩĩla mũsyĩ wake, aimũkũlya kũtũnga kĩlĩko kyake maũndũnĩ ma nthĩ ya Kenya vandũ va kwĩkonia na maũndũ mate na ũito. Ndambũkanĩ yake ya mĩthenya ĩlĩ kauntinĩ ya Kirinyaga, Gachagua nĩwonany'a woo wake kwĩ President wa kũlikĩlĩĩla maũndũ make, na mũno kũalyũla maũvoo makonetye mwana-a-inyia wake. Aimũtaa President Ruto athingĩlĩĩle kwaĩlya ũkwati wa nthĩ ya Kenya, o tondũ Ben Mũsaũ ũkũtũelesya. Wewe Kasongo ni muoga. Mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwamũkosoa President William Ruto mbee wa wanda kwa kĩla ũkũweta ta kũlikĩlĩĩla maũndũ make ma kĩ-mũsyĩ. Aimwenda akwatye wĩa wa kũthĩnĩkĩa maũndũ ala makonetye nthĩ. Kwoou aiviaĩa na ĩtheka kĩlĩngĩsĩ kya ũtiĩwa kĩla kĩkonetye mũsyĩ wa mũtũtia mwana-a-inyia. Huyu Kasongo nimefinya yeye, analia kama panya imeshikwa na mtego. Amechanganyikiwa, amesahau mambo ya Kenya, anaongea mambo ya familia, anaingilia familia ya Gachagua. Alijaribu kugawanya mlima, nikamkataza. Sasa ameshindwa kugawanya mlima, anafikiria atagawanya familia ya Gachagua. Wewe William Ruto, we hapana chief, hapana mzee ya mtaa, hapana wa familia ya Gachagua. Wewe uko na familia yenu ya Kalenjin, kwenda ongea mambo ya familia yenu, hapana ingilia familia ya watu hapa mlimani. Gachagua ĩngĩ nĩwaweta Ruto ta ũemetwe nĩ wĩa wake na kwambĩĩa ũtethya wĩa wa atumĩa ma kĩsio. Kwoou aimwenda President Ruto kũthĩnĩkĩa maũndũ ma ũkwati wa nthĩ. Umeona rais amechanganyikiwa, amesahau mambo ya masomo, amesahau mambo ya matibabu, amesahau mambo ya deni, anaanza kuingilia maneno ya family. Ati anasema ati kuna kiongozi, ati ng'ombe yake iliuawa na kupe. Hiyo ni ujinga, ni utoto kwa rais wa Jamhuri ya Kenya kuongea maneno ambayo haina haja. Huyu Ruto ameshindwa na kazi kama rais ya Jamhuri ya Kenya. Sasa anatafuta kazi ya mzee wa mitaa ya kutatua shida kwa mafamilia. Wewe Kasongo, tunakwambia next year, tariki 10 mwezi wa 8, tutaamuka mapema tukupeleke nyumbani. O ĩngĩ, Gachagua nĩwamwenda mũnini wa President Kithure Kindiki aeke kwenda ũlei ũneeneie maũndũ ma malelũ na kĩw'ũ, nĩkwĩthĩwa mo mai silikalĩnĩ, na wĩa woo nĩ kwanĩka silikalĩ yoo ya Akenya, o vamwe na kũvanga ũndũ mekwĩnũkya silikalĩ yoo. Nimesikia huyu mtu ya Kasongo anaitwa Soprano akisema ati sisi watu ya upinzani tuongee mambo ya barabara na maji. Wewe bwana Soprano umechanganyikiwa. Sisi hapana iko ndani ya serikali. Kazi ya kujenga barabara ni ya Ruto na wewe. Kazi ya maji ni kazi yenu. Kazi yetu ni kutangaza nyinyi mkiibia Wakenya. Hiyo ndio kazi yetu. Kazi yetu ni kupanga vile Kasongo ataenda nyumbani. Si ndio? Aende asiende? Hii Soprano ni bure, si bure? Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. President William Ruto nĩwakũlya Akenya na atongoi methĩwe na mũĩkĩĩo na nthĩ ya Kenya, ayasya ala mekalaa nthĩ sya nza nĩmo methĩawa maĩkĩĩe Kenya mbeange. Aineenea ũmbanonĩ wa 19 wa ituĩ sya nthĩ syĩ kĩvathũkany'o, President Ruto nĩwaumanĩa vanene ũteti wa amwe ma atongoi ala mekwasya kana nthĩ ya Kenya yĩendeeye naĩ, aikathĩĩa mũvango wa affordable housing na mĩvango ĩngĩ aiweta ta yetete myanya ya mawĩa kwĩ amũika. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwakũlya Akenya vamwe na atongoi kwĩthĩwa na mũĩkĩĩo na nthĩ ya Kenya, ayasya andũ aingĩ ma nthĩ sya nza nĩmo methĩawa na mũĩkĩĩo na nthĩ ya Kenya mbee wa ũndũ Akenya maĩkĩĩaa nthĩ yoo. We need a much more patriotic nation. Good people. We need to believe in ourselves. You know, you listen to some people, you think they have a spare country. They talk about Kenya as if they, I mean, this is our country. This is us. We must believe in ourselves. We can do it ourselves. You know? Sometimes I get amazed as to how people believe in us more than we believe in ourselves. Really? Aineenea mũsyĩnĩ wa Ilovi ũmbanonĩ wa 19 wa ituĩ sya nthĩ kĩvathũkany'o wenda 19th Ambassadors Conference, nĩwaumanĩa ũneeni wa amwe ma atongoi ma ũteti kana nthĩ ya Kenya yĩendee naĩ, aikũlya nĩkĩ mekwenda kũmĩtongoesya kethĩwa meona yĩendee naĩ. Some others have even the audacity to say, "Oh, you know, we are a failed state." Really? Where? You know? And you want to be a leader in this country. You want to be a leader of a failed state. Anyway. So, good people, and I will tell this to the people of Kenya proudly. We are a great nation. We are a great people. We can do it. Let us believe in ourselves. Let us stop the negativity. Let us stop the negativity about our country. Let's project the reality of who we are, you know? And I think we need more about our patriotism, our belief in ourselves, our belief in our nation, and that is really going to make a hell lot of a difference. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ Ruto nĩwakathĩĩa mũvango wa affordable housing vamwe na mĩtalatala ĩngĩ silikalĩnĩ yake, ayasya mĩvango ĩsu nĩseũvĩtye myanya mingĩ ya mawĩa kũkĩlya amũika. The most fundamental thing to me is that by next year, we will have a million young people working in our housing program. Today, in our ICT hubs, in our Jitume centers, in business process outsourcing companies that are registered here in Kenya, and there are many. In fact, the largest business process outsourcing company in the world, called Teleperformer, just shifted to Kenya. Our projection is that we should be able to appropriate at least a million young people working in our digital jobs space in the next between 1 and 2 years. Joseph Kĩtheka, Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Twĩlekany'a na maũvoo asu, kĩthito kya mũika vaa nthĩ ya Kenya kya kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura nĩkyaendeea na ũkũni wa mbĩ kwa oyu mĩtũkĩ kũkwata ĩseso yĩ mbau na yĩla amũika mayĩvatisĩte ta Tuko Kadi nĩ mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Kiharu, Ndindi Nyoro, kavindanĩ kala wakomanaa na amanyĩw'a kuma kĩmanyĩsyonĩ kya ĩũlũ kya Nairobi, vala wakany'a amwe ma atongoi kuma silikalĩnĩ kũlikĩla ĩseso yĩĩ, kĩndũ kĩla kĩtonya kũtulya amũika kũendeea kwĩyandĩkĩthya. Kavindanĩ kau, mũyũmbe ũyũ nĩwathingĩlĩĩla kana ve na vata silikalĩ kũolanga koti wa mauta kwa Kenya, nongi kũmetana na mathooa me ĩũlũ ma mauta. Mwaka Mweũ wĩ na maũvoo. Mũyũmbe ũũ kuma kĩlionĩ mbunge kya Kiharu kaũntinĩ ya Murang'a aineena na amanyĩw'a kĩmanyĩsyonĩ kya ĩũlũ kya Nairobi nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwa imwe sya ndongoi silikalĩnĩ nthanthau kwa kwenda kwĩvũĩla ĩseso ya amũika ya kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura, ayasya kana ĩseso yĩĩ na yĩla yĩsĩkanĩe ta Tuko Kadi nĩyĩtelemetye ndongoi imwe silikalĩnĩ. Mimi nauliza hawa watu wako serikalini, because we've been there and we know. People in government are trying to associate themselves with this program that is coming out from the young people of Kenya so that they sabotage it. And I want to tell them it will not be possible to sabotage the Niko Kadi program ya vijana wa Kenya. Tuko Kadi initiative. I am so happy. It has come from the young people, and I am so excited about it. This is a movement asking men a very critical question. Bro, are you present? Are you accountable? Are you awake? Nyoro nĩwaweta kana kĩeleelo kya atongoi aa na ateti silikalĩnĩ nĩ kũmatulya ngoo amũika, na vala wamathuthya amũika aa kũendeea kwĩyandĩkĩthya mate na nzika, na ĩvinda ya ũkũna kura yavika meyumĩlya kwa wingĩ kũvetanga ũtongoi mũthũku kuma ivĩlanĩ. Keep the focus, my brothers and sisters. Keep the focus. People would want you to lose faith hapa katikati, msichukue kura. Na nimefurahi sana. Malaini zinapangwa zinakaa hivi. Na kuna watu wanaona vijana wamepanga line wanachukua kura, wanaanza kutetemeka. Wale wako serikalini, tafadhali, hata kama tunaiba kitu ingine yeyote, tusiibe mfumo ya vijana ya Niko Kadi. It must be let to run organically. And the young people of Kenya, don't be distracted. Please, do not be distracted. Wacha tuulizane maswali huko mbele, kama wa vijana wote wa Kenya wako na voters card, wako registered, na wanajihami vizuri kufanya ile wanataka kufanya next year. Na mimi nikiangalia naona kile mnataka kufanya. Kavindanĩ kau, ndongoi ĩno nĩyakũlya silikalĩ kũvetanga koti mwingĩ ũla yĩkĩte mautanĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũolanga mũio mũito wa ngalama ya ĩũlũ ya mauta, na vala wakany'a kana ĩvindanĩ yĩte vaasa thooa wa mauta nũtonya kwambata. Sasa kwamba kuna supplementary inafanyika bunge, waongeze pesa ya fuel stabilization. But the second thing, vile tu waliongeza bei ya mafuta kupitia kodi, sasa wakati imefika ya Kenya kupeleka chini VAT ya mafuta. Vile fuel levy iliongezewa mwaka wa 2024 through a gazette notice by the minister in charge of transport, wakati imefika sasa Wakenya waondolewe hiyo kodi, so that kwa hii disruption ya mafuta ulimwenguni, Wakenya wasigongwe sana. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta Mwaka Mweũ. Mũandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũĩmi na indo silikalĩnĩ nene, kana PS, Jonathan Mweke, nĩwenda amũika kwose ĩvuso yĩ mũvĩa wa ũnyuvani wa IEBC wambĩĩe ĩseso ya kũandĩkĩthya andũ ta akũni ma kura na kwĩyandĩkĩthya. PS Mweke nĩwenda ene nthĩ o ta ũu kũthyoima andũ ala meenda ivĩla syĩ kĩvathũkany'o sya kĩũteti na kũsakũa atongoi ala matonya na ũmathũkũma. Mweke aineenea kĩu nthĩnĩ wa kyathĩ kya mathiko ma mũtũtia Frederick Kimanzi Mũnyambũ na ala matwaiwe ũtũinĩ wa Kyambo, ũla wĩ wodinĩ ya Mĩw'a nĩ kĩlonĩ mbunge kya Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, nĩwaweta kana silikalĩ nĩkũminũkĩlĩlya waki wa kĩao kya ũsĩ wa Enzio vamwe na valavala wa kuma Sikũũ kũenda Mĩw'anĩ nginya Mbondonĩ. Osea Kimanzi ena maũvoo. Aineenea kyathĩnĩ kĩĩ kya mathiko kĩsionĩ kya Kyambo, Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua, Mweke nĩwathuthya amũika kavindanĩ kaa nzama ya ũnyuvani na mĩvaka ya IEBC ĩendee kũandĩkĩthya akũni eũ ma kura kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũendeea kwĩandĩkĩthya ta akũni ma kura nĩ kana kwĩyũmbanĩsya ũsakũani. Kũu tũsisye ĩvinda ĩno, in fact, ma Gen Zs, ĩvinda ĩno IEBC ĩkwandĩkĩthya andũ ma ũkũna kura, twose kura sitũ, na tũũkũlany'a maũkũlyo. Mũndũ aũmantha kĩvĩla, tũkũlany'e we wĩmantha kĩvĩla ũtũtongoesye watwĩkie ata? Kavindanĩ kau, Mweke aimakũlya ene nthĩ kũthũima atongoi kumana na ũthũkũmi woo na kũnyuva ala meũmathũkũma nesa, o na kũvetanga ala mate na maendeeo kwĩ ene nthĩ aa. Tũkumasya Kĩmanzi wa Mũnyambũ, ithy'onthe twĩthĩwe andũ ma kũsisya ngalĩko ya maendeeo. Twĩthĩwe andũ ma kũikũnyuva ala andũ mathũkũmaa andũ moo. Inyw'ĩ nĩmwanyuvie Bwana Meko vano for very many times, tondũ wĩa wake nũnonekaa. Na kĩu nĩkyo kĩndũ tũkwenda andũ maitũ kũũ Ũkamba, twĩkale ta andũ ma Central. Wathũkũma one term Central na walea ũthũkũma andũ maku, wendaa mũsyĩ straight. Mweke aĩkĩĩthĩsya ene nthĩ ma ĩlembeta ĩĩ ya Mwingĩ kana silikalĩ nene nĩkũminũkĩlya waki wa kyaũ kya Enziũ na lelũ wa kuma kwa Sikũ kũthi Mbondonĩ. Kũno nĩtwĩsĩ lelũ ũno wa kwa Sikũ kũvĩtĩa vaa Miwanĩ, Mũsũanĩ mpaka Mbondonĩ. Mheshimiwa Meko, Mheshimiwa CNN, nye na atongoi angĩ twatwaa delegation twahakikisha nĩwakwata at least another 2 billion shillings tũmanthe lami kũno kwitũ, na inyw'ĩ nĩmwĩsĩ wĩa ũsu nĩwendee. Malelũ angĩ kw'onthe, ona bridge ĩno ya Enziũ yĩtaakwa nĩ serikali ĩngĩ kuma independence is also ongoing na nĩ ũthela. Kũno nĩndwĩsĩ kũvĩtĩa again Mheshimiwa CNN na ovisi wakwa itwalobbyĩte twakwata another project of modern market Kakongo, and there's one coming here in Migwani. Ngĩrivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kyambo, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi. Tũisonga na mbee, mĩsyĩ na itheka sya ene nthĩ kauta na ala matũanĩe na ũsĩ wa Ikolya ũtũinĩ wa Kalembwanĩ, wodinĩ ya Kĩĩma Kĩu, Kalanzonĩ, kĩlionĩ mbunge kya Kĩlome, kauntinĩ ya Makueni, yume mũisyonĩ wa kũkuwa nĩ kĩw'ũ ĩtina wa kambunĩ ũla wanengetwe kandalasi ya kwaka mũtambo wa ngalĩ ya mwaki kwonoesya kĩw'ũ ũsĩnĩ ũsu, ũndũ ũla wothotheete kũmonyoka kwa mbee wa eka 2 sya kĩtheka na nyũmba kauta kũtwawa nĩ kĩw'ũ kĩsionĩ kĩĩ. Yu ene nthĩ aya no maendee kũĩa silikalĩ kũlikĩlĩĩla katĩ kũmetaana na mũisyo ũla ũtonya kũmakĩtĩkĩa wa kũkuwa nĩ kĩw'ũ ũndũ ũmwe na kwasya itheka syoo kwa nzĩa ya kwĩkĩa mĩvango myaĩlu kũĩkĩĩthya kana ũsĩ ũsu nĩwasianĩwa kũendeea kũmonyoka. Titus Makau ena maũvoo. Vataĩta ve ũsĩ ĩmwe, vaa vatw'ĩkĩthĩtw'e ũsĩ nĩ kĩw'ũ kĩla kyumĩte Kyaina kyoneleelw'e kũũ kuma kũũ tũlĩmanĩ na kũũ ũkaetwe vaa mwandanĩ kĩkatw'ĩka nĩkyo kĩvomoete mũũnda ũũ wakwa w'onthe. Amwe ma ene nthĩ na ala makwatĩte ũkono ĩtina wa ũsĩ ũũ kwĩthĩwa ũimonyoka kumana na kĩw'ũ kingĩ kĩla kyeelekeilw'e ũsĩnĩ ũũ nĩ kambuni ũla wanengetwe kandalasi ya kwaka mũtambo wa ngalĩ ya mwaki kĩsionĩ kĩĩ, ũndũ ũla wothotheete kũthanthaa kwa ũsĩ ũũ na kwelekela mawĩkalonĩ moo na kũmekĩa mũisyonĩ. Yu no maendee na kũkĩlya kĩĩo kyoo kwĩ silikalĩ ũndũ ũmwe na makundi ma kũkitana na mbanga sya mĩtũkĩ kũmatetheesya na mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka, nĩ kana kũĩkĩĩthya mathayũ moo mainethĩwa mũisyonĩ. Kĩtheka nĩkĩthelile kyakwa na kya mũtũi. Kwoou o na myatũ ĩnaĩkũwe mũingo 10 na kĩndũ nĩnatwaiwe yonthe nĩ kĩw'ũ, na andũ ala mokaa methaa matenda makue kĩthangathĩ makaye mbesa, na maikwakya ĩ nyũmba ii syakwa ĩndĩĩ, kĩtheka kĩĩ kĩsiĩĩwa na kĩĩ. Maĩ na aĩ asu mavata woo nĩ kũka ũmbany'a community kũũ nĩ kene maye mbesa sya kĩtheka kyakwa. Sasa sisi tuko na woga juu maji iko karibu kutubeba, imebeba nyumba yetu hapa, imebeba choo mbili pale, nyumba zimeporomoka, kuna nyumba nne already zimeenda. Sasa sisi tunashindwa, si serikali mtusaidie tafadhali kama inawezekana. Yu no maendee na kũmĩtũla mũtĩ silikalĩ ya Makueni kwĩsĩla mũvĩa wa ũlũnga wa maũndũ ma ũkui wa kĩthangathĩ ũla meũweta ta yĩthĩĩtwe ĩitũmĩa nzĩa syĩ kĩvathũkany'o kũvumbasa ene nthĩ kũtwaĩĩsya ũlũsani kũtũmĩa kĩthangathĩ kuma ũsĩnĩ ũũ kũyĩuna mo ene. Maimenda kũsyokea makinya na kũĩkĩĩthya nĩmeekĩa mĩvango myaĩlu kũseũvya ũsĩ ũũ nĩ kana kũola mĩisyo na mbanga. Silikalĩ ya Makueni, Mũthaisũ nĩwookie, akua kĩthangathĩ kyu kyonthe, atwĩa etwakĩa Ngambioni, na atoloka vyũ mbesa isu, maloli ate 900,000, na tũtaaya ndululu o na ĩmwe. Kwoou nĩvoya silikalĩ yũke ĩtũtetheesye. Ndeto nyingĩ iendee katika Sanda Authority na ũtũmĩi mũthũku wa kĩovisi, vala yu Sanda Authority mekwenda kũta mũthanga ya kelĩ ũsĩnĩ ũũ wa Kwekolya, maikengana kana meenda kũmbany'a mbesa sya kwakĩa ũmwe waitũ ũkwenda kũthama vakuvĩ na ũsĩ. Nĩvamanyĩke kana Sand Act ya Makueni ĩtĩ na provision kana mwĩao ũkwakya kĩthangathĩ nĩkĩtewe makĩe mũndũ ateo kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko kwa kwaka syĩndũ ta ngome. Nĩngũkũlya Sanda Authority na County Government yeteele kwambe kũkya tũmanye ũsĩ wĩtwaa vandũ veana ata, nĩ kana twĩĩkala nthĩ tũmanye ũndũ tũtonya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko. Ndilivotea Vilingi wa Maũvoo kuma ũsĩnĩ wa Kwekolya wodinĩ ya Kĩĩma Kĩu Kalanzoni kaũntinĩ ya Makueni, Titus Makau. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩsyokethye ĩkũlyonĩ yitũ ya ũmũnthĩ, na twĩtha twĩosa maũsũngĩo ngalĩkonĩ ya 23915 na ngalĩkonĩ sya Facebook. Nũkwĩtĩkĩlana na Rigathi Gachagua kana Mũsumbĩ Ruto nĩũemetwe nĩ kũtongosya nthĩ ya Kenya? Nũkwĩtĩkĩlana na Rigathi Gachagua kana Mũsumbĩ Ruto nĩũemetwe nĩ kũtongoesya nthĩ ya Kenya? Twambĩlĩlye ngalĩkonĩ ya 23915. Ve mũndũ ũkwĩtwa Captain Waikanga kana volleyball Laban Musyoka easya, Ruto nĩũemiwe nĩ Kenya kuma tene na amine term wake enũke. Ũngĩ akasya Mũtongoi TV yĩ nyie nĩasya nĩw'o Ruto nĩwasindiwe nĩ kũthũkũma Kenya vandũ va kũthũkũma akwatisye siasa sya kumangana. Nyie nĩmwĩloelete nĩ kũũ ngĩ angilelya ĩthanga na nĩtawa Alex Mwana Mũthĩni. Asya nĩmatũkwatĩtye nesa, na ĩndĩ ve ũngĩ ũkwasya kana nĩw'o Ruto enũke 2027 no Kalonzo. Tũsisye nao ngalĩkonĩ ya Facebook, ve mũndũ ũkwĩtwa Subukia Furnitures, asya kuma mũthenya wa mbee oosa ũvyũ no siasa na series of lies to Kenyans. Musyoka Joseph easya sema one term, na wa mũthya etwa Honorable Danson Zek akasya, ĩĩ mwa Ruto nĩwaemiwe nĩ wĩa, lakini ve mũndũ ũkwĩtwa Nason Kavuti ũkwasya Ruto amefanya kazi. Nĩ mũvea nũndũ wa maũsũngĩo menyu. Tũisyokethya twĩtha twĩosa maũsũngĩo ngalĩkonĩ ya YouTube. Tũendete ũthyũmũonĩ mũnini, ndũkathi vaasa. Ketha nũũthĩna ndũke, nĩ kyavaitwa ũiitwa. Kwa ĩvinda ĩasa, mbaĩ ya Mũkamba nĩyĩthĩĩtwe ĩikeng'wa na kwasya mbesa mbingĩ, asyai makathoosya indo na mĩũnda, maimantha ũiiti vate kũtetheka. Ĩndĩ yu, maũndũ aa nĩmaumisye mũthya. Vaa Nature Vital Wellness Center, ungu wa Doctor Simon Kitusawa, nĩtũmũeteie ũsũngĩo wa mathĩna aa, nũndũ ithyĩ tũitaa mawau onthe ateo ndũũka. Nature Vital Wellness Center, twĩ na ũtũĩka mwĩanĩu, na nĩtũvĩtũkĩthĩtw'e nĩ silikalĩ kũiita tũitũmĩa natural medicine, ndawa ila tumasya nthĩ ya China kana traditional Chinese medicine, Malaysia na India. Vaa vai kũthongelya, na ithyĩ tũikimĩaa andũ mĩtĩ kana kũmanenga syĩndũ makatheũkye. Ũkai inyw'onthe ala mwalaw'a nĩ mavĩndĩ, mathĩna onthe ma ĩvu, sukalĩ, mĩtambũko, kwambatwa nĩ nthakame, allergies, na angĩ maingĩ. Ndambũka sitũ kyumwanĩ kĩĩ silye ta ũũ. Wakelĩ wa matukũ 24, tũketha Nungunĩ, vau Ũlĩlĩnzĩ Petrol Station. Na ĩndĩ Wakatano wa matukũ 28, tũkethĩwa Kambu, Sidamo Hotel. Na kwa maũvoo mbeange, no tũthoke kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center is your home of total wellness. Nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Chandu Bright School nĩ sukulu wĩ na ũtaalamu wa kĩsomo kya matukũ aa kya CBC na CBE kuma pre-unit, primary na junior school. Chandu Bright School nĩ ya mĩvaĩ yonthe, yaani nĩ ya ivĩsĩ na eĩtu, na mwana no asome aikoma sukulu kana akasoma aiĩnũka. Sukulu wa Chandu Bright School wĩ vandũ ve laisi kũvikĩka, nũndũ wĩ lelũnĩ wa kuma Kathiani kwelekela Kangundo, kĩlomita ta 2.5 kuma sokonĩ wa Kathiani. Kuma mwaka Mwaka wa 2014, sukulu wa Chandu Bright School nĩũandĩkĩthĩtye maũsũngĩo maseo vyũ nthĩnĩ wa mĩtiani ya KCPE, o na nthĩnĩ wa mĩtiani ya KJSEA ĩla ĩnatwaiwe 2025, mbee wa syana 40 inakwatie maksi 70 ĩũlũ wa 72, vala inekwatĩie myanya nthĩnĩ wa masukulu maseo ma senior schools. ICT lab sitũ syĩna tablet sianĩe kĩla kana. Science lab sitũ nĩ sya kĩ-ũmũnthĩ, twĩna swimming pool, na twĩna mũũnda wa kũsomethya syana ũtaalamu wa nĩma ya matukũ aa. Mwĩana wa mwana nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku, na nĩkyo twĩna iwanza nzeo na alimũ mena ũtũĩka wa kũvundĩsya syana maũndũ ma mathaũ, kũea inengo, na kũvundĩsya syana mwĩkalo mũseo wa maisha, nĩ kana ayuma sukulu ethe e mũndũ wa kũtethya kĩsio na nthĩ yonthe. Neena na Chandu Bright School kwĩsĩla nambanĩ ĩno ya simũ, 0705 234763. Chandu Bright School, Oasis of Excellence. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 23 mwei wa katatũ Ĩkabati kwa Colonel Ndũũ, kũthengeanĩa na ATM ya Equity stage ya kũthi Ilovi. Wa kelĩ matukũ 24 twĩ Tala kũthengeanĩa na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 25 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana matukũ 26 twĩ Kitui Redcam Mall ĩtina wa Intel Bookshop kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitini. Wa katano matukũ 27 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Automat Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 28 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel kũthengeanĩa na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 9900 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasokethya na nĩnaũthokya. Ene nthĩ kuma mũsyĩ ũmwe kĩsionĩ kya Mũkũkũnĩ kũya Kathiani kauntinĩ ya Masakũ nĩmenda silikalĩ na atongoi kũlikĩlĩĩla na kũmantha aki kwĩ mwanake woo kwa ĩsyĩtwa Stephen kana Vause, ũla ũnatiwe nĩ thayũ kyumwanĩ kĩthelu kĩlavunĩ kĩmwe sokonĩ wa Mũkũkũnĩ. Kwĩanana na amwe ma anake ala manaĩ nake kĩlavunĩ kĩĩ, maelesya kana ve mwaki wa sitima ũnakwatanĩtw'e kĩ-mavĩtyo na mavati nthĩnĩ wa kĩlavu kĩĩ, na mwanake mũtũtia anakũniwe nĩ sitima aitata kũtoloka e na anyanyae. Andũ ma mũsyĩ wa mũtũtia meelesya kana wia woo nĩ ĩkoani yĩĩ kwelelũkw'a, mayenda ũw'o watĩĩwe vate kũmakenga, vala maovisaa ma volisi maelesya kana ũkunĩkĩli nĩũendeeye. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Ene ala manakũsĩĩe kĩko kĩĩ nĩ kana mwanake ũyũ anakũniwe nĩ sitima ĩla matatataa ũsemba kuma kĩlavunĩ kĩĩ. Maiweta kana mwaki wa sitima ũnakwatanĩtw'e na mavati ala me ũkũtanĩ vala anake aya manakĩlĩla. Twĩ kĩlavu kĩtawa Hideout. Bro wakwa aĩ, naĩ ũmwe woo. Twajaribĩie kũsembany'a na asikalĩ, na kĩlavu kyavungwa. Na ĩla moonie kĩlavu kyavungwa, majaribĩie ũkĩlĩĩla ũkũtanĩ. Ve andũ makĩlile, na we ndokovikie wokĩla, nĩwe wakwatiwe sitima, na avikie wana kwĩtwa. Ũyũ mũkwatie ndivĩta, lakini we, ĩwe ũyũ wa mwiso, ĩwe wakwatiwe sitima. Kĩla tenda itũ tenda aki ya kamwana kuku yoneke. Kĩlavu kĩĩ na kĩla kĩtaĩ kĩvingũe maweta kana mwaki ũsu ũkwatanĩtw'e ũvathũkanu na mĩao kana mĩtalatala, na ve waĩlu kambuni ya kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima ĩvike kĩsionĩ kĩĩ na ũkunĩkĩla thĩna ũla wĩ vo na ũtonyekie mĩisyo mathayũ ma ene nthĩ. Kĩndũ kĩĩ nĩ illegal wiring. Nĩ illegal. Nĩkyo twenda Kenya Power yũke. Ĩ, nenda nĩtetheew'e tũkwate haki. Tondũ statement ila syĩ vaya syĩneena ũndũ kĩndũ kĩngĩ. Mavithanĩtye makasemba, na mooka makua ũkĩ kĩlavu kĩu yu kĩyũkĩ mbaka ũmwe. Ũu nĩ kwenda ũmaanisha menda ũvithany'a haki ya vosti masye nĩtwona kĩng'ei yailika kĩlavu. Vai vandũ yu vau ũu ũtonya enda anesĩile aumĩte nza. Nĩ kũmaanisha anaĩ nthĩnĩ tondũ ona mbaka visa syĩ vo, ona mbaka akwete tambula. Vai mũndũ wambatĩla ũkũtanĩ akwete ngilasi yĩ ũkĩ. Tĩenda haki ya vosti. Nĩ ũla twĩtaa mũnene wa post kwitũ, easya kamwana kaumĩte na nza. Of which nĩtwĩona kamwana kaĩ nthĩnĩ, nũndũ visa twĩ o nasyo, nĩtwĩona kamwana kakũniwe ke nthĩnĩ. Na kĩla kĩũtũsaanĩsya nĩ kwĩtha mwene nyũmba, vai andũ ma Kenya Power maoka kũthima mwaki. Maendee na ũmeta na kĩmako kingĩ, maelesya kana mwanake mũtũtia ekwetwe mũno nthĩnĩ wa mũsyĩ woo, na ta watia yanya ĩnene na thĩna mũnene ũendee na ũmekũmbĩla yu. Kwoou nyie, asikalĩ asu nĩmanzeng'isye mũno twĩkwatĩanĩe namo, na mavĩndũka nginya mavĩndũka makathianĩ, na mambĩĩa ũtũtavya ndeto mbai, na mambĩĩa ũtwĩkany'a. Nyie kĩla ngwenda, nyie mwĩsũkũũa ũsu wakwa nĩwondethasya. Na ĩthe nĩ mwona ĩ wakwa yu, no mũmwene o vaa, ndevithanĩtye nũ. Na nde kĩveti, kĩveti kyake mwĩĩtu wakwa ĩ wakwie. Na mwana ũsu nĩwaĩmĩaa ĩthe akamanya kwĩvandwa kyaũ. Na lĩu ũsu ũkaĩmĩwa ata, na ũkauma mũũndanĩ ata, nginya nyie akesa ũmbikĩa akandethya. Kwoou nyie nĩenda haki ya mwĩsũkũũa ĩkwatĩkane. Mwana wakwa ndakae mana ta ng'ombe ĩkusasya ĩkasya, ea mana ta ng'ombe ĩkusasya ĩkasya. O na ũu wĩ o vo, maovisa ma volisi kuma kĩsesenĩ kya Mũnyuĩnĩ na kĩla kya Kathianĩ nthĩnĩ wa livoti yoo maweta kana nĩmaendee na ũkunĩkĩli na kũthiana na kĩko kĩĩ kũĩkĩĩthya kana ũw'o nĩwamanyĩka. Yaesa kũvika vaa, mwene nyũmba ona ĩndĩ tũtaĩte ithyĩ ta andũ ma mũsyĩ, at least tĩile kana no aneena o kĩndũ nũndũ no wa kĩsionĩ. Ona ethĩwa akĩta kũtetheesya ona kũthika o kamwana nĩwĩthĩĩtwe na ũng'endu, ndaaũka. Nĩkwĩtha maybe nũneenete ya mũnene. Ati tũjaribie ya mũnene amwĩte aneene, ndaaĩsa kũka. Kuma Kathianĩ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Amanyĩw'a ma sukulu wa mũsingi wa Junior Secondary wa Chandu Bright School, ũla wĩ Kyevaluki kaũntĩnĩ ya Masakũ, nĩmakwata ĩvuso ya kũtanĩthw'a na kwonany'a inengo syoo nthĩnĩ wa kĩlungu kya Syana Ndongoi na Tũũlũke Extra vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nzikayonĩ sya kũya inengo sya syana ithi. Atongoi ma sukulu ũsu nĩmaelesya ũtanu woo nũndũ wa ĩvuso yĩĩ, vala nake mũtongoi wa kĩsese kĩĩ Nico Nyamai waweta kana Mũtongoi nĩtwĩyũmbanĩtye kũtambũka vakuvĩ na mwene nthĩ na kũmũnenga ĩvuso ya kumĩlya kĩnengo kana wasya wake kwĩsĩla Mũtongoi FM na Mũtongoi TV. Mwandĩki witũ wa maũvoo Robert Mũtukũ nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Nĩ ũtanu wa amanyĩw'a sukulunĩ wa Chandu Bright School, ĩtina wa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM kũtambũka sukulunĩ ũũ na kũluta ĩmwe kwa ĩmwe kĩlungu kya Syana Ndongoi na Tũũlũke, na vala amanyĩw'a aa meethĩwa na ĩvuso ya kwonany'a inengo syĩ kĩvathũkany'o ta mbathi na shairi, katĩ wa syĩndũ ingĩ. When I'm with you, don't tease me the way you do. I don't trust it, but I wanna keep coming back to what does it feel right. Amanyĩw'a aa mayonany'a ũtũĩka woo wa kwĩyũmbanĩsya kũtw'ĩka atangaasi ma ĩvinda yũkĩte. Ningependa kueleza matukio ya siku hii tuliyoingoja kwa hamu na ghamu. Kwanza, kuna talanta kama vile kuchora, kudensi, kuimba na kukariri shairi. Sasa hivi wanafunzi wamejitayarisha na wako tayari. Wanake naw'o ndũnatilwa ĩtina, amanyĩw'a aa mayĩyũmbanĩsya kũtw'ĩka ngũmbaũ sya wanake. Mwalimũ mũnene wa sukulu, Gabriel Ndunda, nĩwatũngĩa kĩsese kĩĩ mũvea kwa kumĩlya inengo sya syana, nake director Timothy Kimolo aikathĩĩa ĩvuso yĩĩ ya Mũtongoi kũtambũka masukulu kũea inengo sya syana. Ũndũ wa mbee, tĩendaa twambe ũtũngĩa Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, tũmatũngĩe mũvea wĩ mwanya kwondũ wa kwĩthĩa mekya kĩsevenĩ maũndũ maitũ ala meendeee ũmũnthĩ. Nĩmonany'a talent sya syana sitũ, na syana sitũ nĩsyĩthĩawa syĩ motivated mũno kwĩthĩa syalikangana mũno na inyw'ĩ atangasi. Kĩngĩ nĩtũũtũngĩa mũvea asyai maitũ kwondũ wa kwĩthĩa nĩmatwĩthukĩĩsya na matũkathĩĩa kĩsevenĩ. Ũndũ ũsu twĩwosa ta wa laisi. Kĩla kĩngĩ nĩtũũtũngĩa mũvea directors maitũ kwondũ wa kwĩthĩa mamekie ũndũ ũũ wĩthĩwe wĩ possible. Ũndũ ũsu nĩwatia ũndũ ũtakola katika maisha na ma syana sitũ. Na ala onthe. onthe me nthĩnĩ wa Mũtongoi nĩmesĩ kana sukulu ya Chandu Bright School nĩ sukulu ya kũsũvĩa kĩsomo kĩseo na ũtw'ĩĩki mũseo wa ala me nthĩnĩ wa ĩ community. Nĩenda ũtũngĩa station ĩno ya Mũtongoi FM na TV mũvea nũndũ wa kũka kwĩthĩwa naitũ na tũtũngĩa syana sitũ mũvea nũndũ wa kũ entertain. Nake Managing Director wa Mũtongoi Nico Nyamai nĩwaweta kana Mũtongoi nĩkũendeea kũtambũka vakuvĩ na mwene nthĩ kwĩsĩla ilungu syĩ kĩvathũkany'o, vamwe na kũendeea kũkwata mbau na kũea inengo sya syana. We as Mũtongoi family, Mũtongoi TV and FM, twenda ũthi nthĩnĩ wa ground. Ũndũ ũmũnthĩ twoka, because this show, twendee vaa nthĩnĩ wa live, nthĩnĩ wa radio, nthĩnĩ wa TV, twenda wĩthĩa kana ĩtwa devolve our services nginya vaa nthĩ. That is why we are here today at Chandu. Nĩ mũthenya ũla watiawa kandala ilĩkonĩ sya amanyĩw'a aa na kwĩthĩwa makwata ĩvuso ya kumĩlya inengo syoo. I'm Austin Tiso, president of Chandu Bright School. We had fun, practical activities, presentations were done to show our parents who are at home who may be watching us, and to our beloved guests who came to us that day, today. And all that was very interesting for every learner, practical curriculum, everything was done, it was great. My name is Tamara Tatiana Juma and I'm in grade 5. Mũtongoi TV is the best TV of all my life. They did a very great job and I love them. Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Robert Mũtukũ. Chandu Bright loves Mũtongoi TV. Welcome back again and again. Mũnini wa Inspector General wa maovisa ma volisi va Kenya, Gilbert Masengeli, nĩwakũlya maovisa ma volisi mathũkũme ene nthĩ meyumĩtye vate kĩkono. Aiweta kana maovisa mena kĩanda kĩnene kũĩmĩa mũuo va nthĩ ya Kenya. Ĩngĩ nĩwaweta kana maovisi meũ ala mavingũwa kĩsesenĩ kya volisi kya Masakũ meĩthĩwa maitetheesya mũno nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ. Aimakũlya maovisa ma mũvea wa ũsesei kũmatũmĩa kũthĩnĩkĩa ene nthĩ ũndũ vaĩlĩte. Nĩ ũneeni ũla waendany'a na wa mũmbunge wa Masakũ Caleb Mule, ũla wakũlya maovisa ma volisi kũvĩtya mũno ũthũkũmi wa mwene nthĩ na mbee kwa kũthĩnĩkĩa mavata moo ũndũ vaĩlĩte yĩla matambũka ĩsesenĩ kũmantha ũtethyo. Daniel Mwongele na maũvoo. DIG ndaneenaa ĩvinda yĩla watongoesya walonĩ wa kũvingũa ovisi ũũ mweũ wa maovisa ma AP vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩwaelesya kana wĩtha nũtetheesya vanene ũthũkũmi na kũlya maovisa asu maĩmĩĩe mũno ũthũkũmi wa mwene nthĩ mate ũthũkũma na kĩkono. This clarion call. Let every post we man, every office we open, every community we serve reflect one unwavering truth: our duty is to protect, to serve, and to uphold the dignity of every Kenyan. Thank you, and may God bless you all. Nake mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ na ũla ũtongoesye walonĩ wa kwaka ovisi ũũ nĩwaelesya kana nĩũkũendeea na ũkwata mbau maovisa ma ũsesei nĩ kenda kũĩkĩĩthya maũndũ ma ũsesei vaa kĩlionĩ mbunge kya Masakũ nĩmaendeea na kwaĩla kwa kũmakĩa myako yĩ kĩvathũkany'o ta ĩno. Na mimi nikasema ni sawa, kwa sababu hii mradi si ati ni ya polisi, ni ya kusaidia wananchi wangu wa Machakos kupitia polisi. Tulipokubali kujenga hii mradi, tulikubali kwa sababu wananchi wangu wa Machakos Town Constituency watapata huduma kwa urahisi na mahali pazuri. Pale, kuanzia manager, kuna ule msimamizi na quality control aliangalia kabisa, akaona hiyo mradi imejengwa kulingana na vile ilipaswa kujengwa. Asante sana, mnaweza keti. Hii mradi imechukua muda wa mwaka mmoja kumalizia, lakini kwa bidii ya Hadi akasema hii hatuwezi fungua mpaka tuweke ceiling, mpaka tuweke maji, tanki ya maji huku juu, na mpaka tukuwe na sherehe kubwa kama hii. Kwa hivyo, hadi nakurudishia shukurani sana. Kongole kabisa kwa bidii yako. Na DIG. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa nza wa ovisi wa maovisaa ma AP kauntinĩ ya Masaku. Na ĩndĩ tũminũkĩlĩlya vilingi wa ũmũnthĩ na kwĩthĩwa na, kana kwosa ũsũngĩo ngalĩkonĩ ya 23915. Nũkwĩtĩkĩlana na Rigathi Gachagua kana Mũsumbĩ Ruto nĩwemetwe nĩ kũtongosya nthĩ ya Kenya? Ngalĩkonĩ ya 23915 ve mũndũ ũkwĩtwa Kĩkwaũ Kĩilũ easya, "Tuko kadi 2027 tutajipanga." Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa maũsũngĩo asu onthe mwethĩwa mũkĩtũtũmĩa. Twĩtũnga mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, ngalĩko ya vilingi kwa nzĩa ya meko tweethĩwa nake Sharon Ndinda, na kwa vamwe twĩ mwende ũtukũ wa kwaĩla.